Kıyivde Kremlniñ Qırım siyasiy mabüslerine qol tutmaq içün aktsiya ötkerildi. Buña sebep, işğal etilgen Qırımda olıp keçken soñ ve eñ kütleviy tintüvler oldı. Milliy Meclis temsilcileri bu meselede bütün dünya toplulığınıñ, aynı musulman devletleriniñ yardımı müim olğanını qayd ettiler. Çünki eñ çoq yarımadada Qırım musulmanları zulumğa oğratıla. Ğayet çoq adımlar, areketler halqara seviyesinde yapılmaq kerek olğanını bildirdi Milliy Meclis reisi Refat Çubarov. V rezolütsiyah skazano pro te, şço. Rezolütsiyalarda yazıla ki, Qırım qanunsız surette işğal etilgen topraq, Rusiye ise, işğalci. Şunıñ içün halqara uquqnı ürmet etken er birisi bu qararlarğa uymaq kerek ve oña köre areket etmek. Rusiye Federatsiyası öz etrafında bir çoq memleketni tutqan devletlerden birisi ola. Bu memleketlerde musulmanlar yaşay ve olar qırımtatarğa qol tutmaq, olarnı qorçalamaq kerekler, amma bunı yapmaylar.